Nas noj nplej tiag tiag, tag kis no txiv tuaj suav nas tau ib tw li no. Mas tag kis no mag tsawg tus a? 10 tawm tus os. Nag hmo mag tsib rau tus, hnub no mag 10 tawm tus. Cov nplej no ces tau li os nws. Heev tiag tiag li yom. Mag pem koj. Tseem cov loj koj muab qha, yog koj tseev kiag zaum no tshiab tshiab no mas ywj siab. Teeb ntais nyob kawm ne. Ub, rau ntawd tsis mag os. Nag mag no peb tug. Nas noj nplej heev tiag tiag li. 10 tus tab sis tshuav rau tus nyob ntawm no, cov me pov tseg tas. Cov niag thav pov tseg peb tug tid, ob tug pob xyoob no nrad. No, koj twb ntim mos los? Pub los twm los, pub los rov qab los cuab nas. Koj pub twm los mas los cuab, koj cuab. Toj siab ces kav liam lauj. Toj siab mas kav liam tuag pov tseg. Tuag pov tseg tab sis yog twb cuab 20 rooj rau pem lawm ces ua cas los hnub no toj siab tso tseg, tag kis mus suav pov tseg. Tag kis sawv ntxov mus suav ces mas ho los. Suav cov tsoom koob tshiab pem no thiab ces hmo no ces leem kom tag nrho phab no, kuv xyuas tas phab no los hauv no, tim no tim kaim qhov quav ntawd los rau hauv no ces noj heev tiag tiag pem qab tsev pem no tshiab kiag nkaus li thiab yom. Pem los cuab thiab, ntau heev nkaus, tsoom koob ntau heev ntawd. Nas noj tas huv li, nplej tus noob nrho xyov puas laib sab tom no koj twb xyuas tsis noj los. Noj tsis heev na. Heev lub niag hav no hav tsawb no nkaum kais khawb ntawd tau ib tug ntawd thiab. Qhov zoj no. Qhov zoj tus niag no ntag. Niag loj koj ntag. Ntsooj no ntag. Loj los luaj ntsooj no, luaj cov no ntag. Nas cuab tau, txiv cuab lawv pes tsawg tus na? Tsis hais tau txij thaum cuab taug ua teb txog tas no cuab ntshe 200 300 tus yom. Cov koj tuaj cuab tom qab no tau 200 tus. Ho cov wb cuab ntawd wb tso tshuaj los tso cuab cuab tuag nyob npaum. Ib hnub 20 tus, ib hnub 19 tus, dua li ces 10 tus, xya yim tus, 15 rau tus. Muaj ib hnub thiaj nyuam qhuav tau peb tug xwb dua li ces tsis muaj ib zaug laib tsawg li. Thiab tau noob lawm, yog thaj nplej no txhawv txhij xwb ces ntshe tas kuv hais. Ib pliag peb tseem los las zoj qhov no. Qhov no nrad fab txij cas los txij cov pob xyoob ntawd los. Qhov no mas thaum ntawd yeej tsis dob ne, Ai Kaim nkawd dob ua ntej lawm, peb dob ntawd nrad ne. Noj tas li. Tim no peb dob yeej tsis muaj qhov txiav tshiab kiag li tias tsis khwm li. Dob tas no thiaj zoo cuab fab, zoo cuab. Dob tas no ces cov koob ntau kuv cov tshiab no ntxiv thiab kuv mus pem yog tsis mag kuv nqa cov pem los leem thiab ces leem kab tid, leem kab no, leem kab no, leem nrad no. Nws hu hu dab ces tus tsis mag tsis mag, tus mag ces tuag lawm. Yog tias txhob cuab tuaj ntawd tej no tsis cuab ces no ces tso twm los nrog sib txeeb ntag. Lub roob no ces muag ntau ua ntais tib si roob no. Yog. Tuaj ces yeej pawg lug xwb, roob no tab sis ntshiab vog. Ntshiab vog ces nplej thiaj li ntsuab li no. Ces sab tim no ces ho mus qhuav mus cuab ces ho fab fab thiab ces cuab nyuaj nyuaj na fab fab na. Koj mus tso pem, koj mus pub zog twm koj rov qab los mam los hlawv ces los peb noj su xwb. Nyab twb ntim zaub tuaj su ne nqaij. Pem ub kav liam, pem ub deb thiab. Cov pem tsis heev npaum no ne, noj me ntsis tom ntug xwb ne. Yog. Rooj koj tsis mag los? Hnav ris nyuaj los thiab na, hnav ris zawm os. Tuaj hauv teb no hle khau, koj pom kuv twb hle kiag tso pem tsev ces tuaj taw li xwb, sawv ntxov muaj lw. Yeej chob tiag. Tag kis kuv mus nrad kuv mam yuav cov ib los thiab. Tshuaj los cuab los cuab lom los lom pov tseg. Nws thiaj li deu deu na, koj cuab no mas laib ib tauv xwb ne. Cuab qhov twg laib qhov ntawd xwb no, ho koj tso no mas nws có thể dav dav os. Ntawd, yuav ib zaug sim seb cas. Ua zoo thais tuaj nplawm qhov muag ua ko.